long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Bukung bara long live. Long live, long live. Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Hambai, chini Ramnagar VC ni kwlaijak o Pakili para o dirghodin borok BJP khai tongmani, chini borok soi poribar o, borokni bumung wngkha Omrit Debbarma, pas voter, Chandra Kishore Debbarma, chair voter, Somendra Debbarma, chair voter, Topon Debbarma, pas voter, Sopon Debbarma, tin voter, Robiraj Debbarma, pas voter, total 26 voter borok tini khabai khubai khlaiwi tini Tipra Motha o borok sak berai borok joining khaikha. Hwnkhe chwng bokno Tipra Motha chwng oro Choilam Block Committee ni chini oro phai manjak phaikha, chini khachuksa MDC borok mwnang Uma Shankar Debbarma Block President, chini Tipra Motha ni Choilam Block Committee ni borok mwnang Buddha Debbarma, tei chini local chairman, vice chairman, tei chini YTF ni vice president tongo, tei Durjoy, tei agini chini borsian neta rok agini kwcham rok omorok tongbaio, jotono no ang hambai yapharo, tei oro chini lam, tini oro joining khainai rokno ang chwng Tipra Motha ni torof hoite bongno khabai khubai lamsogwi yachagwi nakha hai. Ni ta? BJP ni wngwi ni. BJP ni hwnkhe tamni bagwi yakar nangkha nwng? Chwng Maharaj no hamjagwi ni phaikha ta. To bobo hairok samung khainai tabuk bubagra ni logi khai. Bubagra logi to samung kaham no khainai. Bono bo chwng logi rwnai bono. Chwng bono abo khlainai ta. BJP uko tam tam rok samung khaikha agi ta bo poto tongma. Agi ang BJP tongma khe mondolo tongmani. Tamni bagwi chajakliya bono khe? Ang chajakliya ta mane bo mo wngya mo borok wngya hwnwi chajakya hwnwi ang uko phaikha ta oro. Maharaj no, bubagra no.